Masak nyuci piring. Main pulo. Ai dah, budak main HP galo ini. Main bekel pulo, mainan tino nian ini. Oh, iyo eh, bola itu bisa dipakai main cemesan. Ya, madu madu. Ya, ya, bola, cemesan. Udah lebih dulu, main. Ayo, eh, ayo, eh. Yang kuat, kuat, Don. Tidak ada ampun buat kalian. Ampun, Amadon. Oh, orang keriput budak ini. Siapa mabit ini? Nah, Mado ni. Lah, entah, oke.